Hai semuanya, sebelumnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dan bahagia. Perkenalkan, saya Janva Cahyaningtyas dari Padepokan 35 KKN Universitas Sarjana Wiyata Tamasiswa Yogyakarta. Pada kesempatan kali ini, saya ingin menyampaikan beberapa materi mengenai etika batuk dan bersin ketika berada di kerumunan atau di tempat umum. Sasarannya yaitu seluruh warga masyarakat yang berlokasi di Kampung Santan, Labuharjo, Depok, Sleman, Yogyakarta. Yang pertama, yaitu tutup hidung dan mulut saat batuk atau bersin dengan tisu atau dengan lengan baju dalam. Hal ini dimaksudkan agar virus tidak menyebar ke udara dan menularkan ke orang lain. Jadi, di masa pandemi seperti ini kan, kita harus selalu waspada dan selalu berhati-hati dengan adanya virus yang saat ini menjadi pandemi di seluruh dunia. Maka dari pribadi kita masing-masing, ketika kita batuk atau bersin, diusahakan kemana-mana kita harus membawa tisu. Nah, tisu ini berfungsi untuk mencegah virus agar bisa menyebar ke orang lain. Jadi contohnya seperti ini. Misal teman-teman sekarang baru ada yang pilek atau batuk, nah diusahakan selalu membawa tisu saat bepergian. Itu fungsinya untuk menahan virus atau supaya tidak menularkan ke orang lain. Jadi semisal teman-teman batuk ya, kita menggunakan tisu ini untuk menutup mulut atau hidung kita supaya virus itu tidak tersebar melalui udara. Jadi contohnya seperti ini, misal kita batuk, nah otomatis virusnya kan akan menempel ke tisu ini, jadi tidak ada potensi untuk menularkan ke orang lain. Atau mungkin kalau teman-teman lupa membawa tisu, teman-teman bisa menggunakan lengan baju bagian dalam. Jadi seperti ini, misal teman-teman bersin di depan umum, yang harus pertama kali teman-teman lakukan adalah seperti ini. Nah, ketika teman-teman melakukan seperti itu, otomatis virus tidak akan mudah menyebar ke udara, tetapi bisa tertahan di lengan baju bagian dalam kita ini. Poin kedua adalah segera buang tisu yang telah dipakai ke tempat sampah, karena tisu yang sudah kita gunakan untuk bersin atau batuk tadi otomatis banyak virusnya ya teman-teman, maka harus segera dibuang ke tempat sampah. Jadi jangan membuang tisu yang sudah kita pakai untuk menahan bersin atau batuk tadi sembarangan, karena itu juga berpotensi ketika nanti disentuh orang lain bisa menularkan ke orang lain. Jadi kasihan orang lain ya teman-teman, kalau misal mereka dalam kondisi yang sehat, tapi karena mungkin kesalahan kita atau kecerobohan kita, makanya mereka jadi bisa tertular sakit. Lanjut ke poin ketiga, yaitu cuci tangan menggunakan air bersih dan sabun, atau kalau nggak ada mungkin teman-teman bisa menggunakan hand sanitizer. Jadi ini udah nggak asing lagi ya teman-teman, cuci tangan itu memang sangat penting karena setiap saat, setiap waktu kita pasti menyentuh benda-benda di sekitar kita dan kita nggak tahu itu ada virus atau tidak ya. Jadi di sini teman-teman harus rajin-rajin mencuci tangan dimanapun teman-teman berada, di tempat umum, di keramaian. Kalau ada tempat untuk mencuci tangan, sering-seringlah mencuci tangan karena itu bisa membunuh kuman secara cepat. Diusahakan dengan air mengalir dan sabun ya teman-teman. Tapi mungkin kalau ada beberapa tempat yang tidak menyediakan cuci tangan, teman-teman harus menyediakan hand sanitizer. Hand sanitizer itu berupa cairan yang sering sekali kita jumpai di toko-toko di sekitar kita. Nah itu fungsinya untuk membunuh kuman secara praktis. Jadi tinggal kita semprotkan saja. Saya punya contohnya di sini. Ini ada hand sanitizer berupa spray. Itu tinggal kita semprotkan saja di tangan kita seperti ini. Kita gosok. Nah, otomatis kumannya sudah mati. Nah, poin keempat, ini yang paling penting, yaitu selalu gunakan masker. Sekarang kan sudah menjadi gaya hidup ya teman-teman, kita kemanapun kita pergi harus pakai masker, karena virus itu kan datangnya tanpa disangka ya, kita nggak pernah tahu virusnya itu ada di mana. Jadi untuk mengantisipasi entah yang sakit, entah yang sehat, kita selalu disarankan untuk memakai masker. Nah
saya di sini akan di penjelasan mengenai masker, bedanya masker medis dengan masker lain. Kalau masker medis itu seperti ini. Ini masker yang kita gunakan hanya bisa untuk satu kali lalu kita buang. Seharian bisa dibuang. Tapi kalau masker kain itu bentuknya seperti ini. Masker kain itu sekarang sudah menjadi tren juga karena bisa disesuaikan dengan warna baju kita mungkin. Jadi kita bisa stok banyak di rumah dan ini tuh bisa dicuci teman-teman. Jadi bisa digunakan berkali-kali. Itu yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya saya maaf. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat.